Azul, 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 ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt-nwen, tadwilt Asawaḍ Yelli, tadwilt iswi n JSK, tadwilt i d-nettemlili kul tameddit, ticki nwaɛa, aql-aɣ nwaɛa, tineggura-yagi ni ça va, nettuɣal-d mkul ass presque ɣur-wen s lferḥ d ameqqran. News, the news, mačči les fake news. Anda ad d-nawi surtout ayen yellan officiel, ayen d-ibanen s wudem unṣib, neɣ ayen iqerben ɣur-s, meɛna neḥṣa belli iban d ayen n ṣṣeḥ. Ihi ass-akini mazal-aɣ, acḥal mazal-aɣ, 48 tsaɛtin bac naqel, bac ad d-tili temlilt gar terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akked wid n Muludya n Lezzayer. Iban d akkenni taggara mačči deg unnar Ɛumer Ḥemmadi n Buluɣin i ara d-tili temlilit akkenni, d timlilit ara d-yilin ihi deg unnar n 5 yulyu neɣ 5 juillet, le stade olympique 5 juillet, xas akkenni aṭas i icetkayen ɣef unnar akkenni, imi lḥala-s texṣer tineggura-yakini, da d l'entretien, da d la manière amek i t-id-tréalisin. Ur neẓri ara d acu d ssebba, imi ara nwali ula d l'équipe nationale trezzu ɣer unnar n Mustapha Chaker, Mustapha Chaker, donc di Leblida, anda dinna i txeddem timlilit-ines tiswiɛin. Ladɣa akka am temlilit i d-iteddun gar-as akked la Zambie. Donc dinna ara telɛeb ass n 14 novembre, yeɛni s lazekka-nni mbeɛd temlilit n JSK, ad d-tili Mustapha Chaker n Blida, temlilit gar l'Algérie et la Zambie, dans le cadre de la première journée éliminatoire de la CAN Total Cameroun 2021, le groupe H, i deg tettiki terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Ihi timlilit n la JSK ad d-tili ihi deg unnar umzun, surfet-iyi, deg unnar n 5 yulyu, 5 juillet, ɣef 6:45 ddqayeq, donc neɣ 18h45, neɣ ɣef 7 ɣir ṛbeɛ ara d-tili temlilit-agi. D acu kan, s gar-asen imahat ageffur ad yeḥbes, xaṭer ass-akini ur ẓriɣ ara d acu i d-yebɣa ad d-yini Ɛimad Muḥ dinna, quelle musique, ur ẓriɣ ara d acu yebɣa ad t-id-yini, ma yella inwet-iyi-d kan ṣṣut ma yetteddu akken iwata, ma yella wi izemren ad d-yini le son, le son, ma yella il marche bien. Bɣiɣ ad t-ẓreɣ uqbel ad nkemmel, imi walaɣ di Ɛimad Muḥ, quelle musique, il est très bon, Salima Maziɣ, tanemmirt-ik imi i d-terriḍ. Bɣiɣ d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, Ɛimad Muḥ, la musique, quelle musique, ur ẓriɣ d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, quelle musique, nwiɣ d la musique i tesmeḥsisem dihin. Donc c'est bon, le son. Donc ass-akini, ma tebɣam ad d-nawi dima ɣef temlilit-akini ara d-yilin gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, anda ad d-nawi ɣef lmatch-akini, amek i tettwalim techniquement, amek i tettwalim historiquement, amek i tettwalim les anecdotes, llan wid balak i d-iḥeḍren timliliyin uqbel, akka tent-id-neḥḍer nekni, amek i tent-tesɛeddam, amek i tettɛicem timliliyin akka am tikini, en toute simplicité. D tagnit daɣen ad d-nesmekti kra ileɛɛaben, kul yiwen d acu la génération-ines, nekk la génération n Serbaḥ, Ṭahir, Ǧebbar, Dali, Ɛibud, Baris, Ɛennan, Larbes, Ɛemrus, Ɛnan t-iṛḥem Ṛebbi, yebḍa leɛfu Ṛebbi, Ɛemrus, Ḥanaci, Berriǧ, Ṭalbi, Ɛewwis, lweqt-agi, imir d Ɛebdelqader Xalef, d netta i yellan d aselway n la JSK, u diɣenni asleɣmay d Popescu, netbeɛ-itt ɛla kulli ḥal, mačči kan imir nkemmel armi d la génération-nneɣ, les joueurs, c'est-à-dire d win mi aqrab, i nḥuss mi aqrab, d wikini, armi tekker-d une autre génération, la Ǧambuǧat, mbeɛd yekker-d Baylac, kkren-d wiyaḍ nniḍen. Ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayakini, donc, akken qqaren, ad yili d asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayakini. U diɣenni, ass-akini, wen-iniɣ kan, tella-d, nerza ar wegraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Wezzu, anda nemlal-d d uselway-ines, Mass Yusef Awcic, nesteqsa-t-id ɣef aṭas n yeḥricen, llan ama deg unegmu, ama deg wayen nniḍen, ama di tsertit, ama d ayen nniḍen, gar-asen ayen icudden ɣer waddal, nesteqsa-t-id ladɣa ɣef la JSK, akk diɣenni d annar-nni n Buxalfa, nesteqsa-t, nebɣa ad nẓer ṛṛay-is ɣef wayakini. Donc, ma tebɣam ad nebdut ad d-nesɛeddi deg wayen i ɣ-d-yerra ɣef wayakini Mass Yusef Awcic, neɣ uselway n wegraw aɣerfan n lwilaya, neɣ le président de l'APW, yewwi-aɣ-id awal ɣef wayakini. Ma tebɣam ad d-nsel tamezwarut, imi t-nesteqsa ɣef la JSK, amek yettwali la JSK ass am ass-akini, donc, surfet-iyi dqiqa kan, ad nwali ma yella nezmer ad t-id-nesɛeddi d amezwaru, umbeɛd ad nuɣal, surfet-iyi, ad d-awiɣ les sons ar dakini, dqiqa, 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 voilà. Voilà, mazal ur tkonvertiɣ ara. Nkonverti, mbeɛd ad t-id-nesɛeddi ɣef d acu i d-yenna ɣef unnar n Buxalfa. Aṭas n wawal i d-yewwi fell-as, waḥed n 6 dqayeq. Yewwi-d diɣen ɣef waddal, ɣef aṭas n leḥwayeǧ, amek yettwali timsal, d acu i iqeddec wegraw aɣerfan n lwilaya ɣef wayakini. Donc, ad nsel i Mass Yusef Awcic, imi t-nesteqsa di lmezwir ɣef, ad teslem kan le son, umbeɛd tzemrem ad twalim la vidéo anda t-nesteqsa di Kabylie News Télévision, ad t-id-twalim d netta ihedder-d aṭas n yeḥricen nniḍen, umbeɛd nexdem un entretien waḥed n ssaɛa d nnefs neɣ akter, aṭas n yeḥricen i d-yewwi, donc nekkni nexdem-d des extraits dakini, ad sen-id-teslem kan akka s ṣṣut tura, umbeɛd ad nesɛeddi ttṣawer dans des vidéos séparées, yiwet ɣef d acu i d-yenna ɣef la JSK, d acu i yettɛawan l'APW la JSK, amek i tettwali l'APW la JSK, ad nsel i Mass Yusef Awcic, aselway n wegraw aɣerfan n lwilaya, srewt-as-id. La JSK, c'est un club emblématique n lwilaya n tmurt n Lezzayer i merra. Isem-ines, il est lié à l'identité de la région, il est lié ar umennuɣ pour la liberté, pour la démocratie, mačči ḥaca di le sport. Donc, ɣef annect-agi yesɛa azal ameqqran deg wulawen-nneɣ. Ɣef annect-agi aussi, nekkni s useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, nenna-d, pour toutes ces considérations, la JSK, pour nous, est intouchable. Wa nili s idisan-is akken tella teswiɛt. Donc, nettɛawan, ilaq ad ẓren wigad i ɣ-d-yesmeḥsisen, asmi yella uparti nniḍen ɣef uqerru useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, ikkes les subventions i JSK, ur sen-ttmuddun ara tadrimt. Iwḍen-d watmaten-iw i yi-d-izwaren ar daki, ad d-bedreɣ Mass Lḥusin Harun neɣ Lḥaǧ Klalac, rran-d la subvention akkenni. Nekkni niweḍ-d nkemmel-as. Aseggas iɛeddan nefka-yasen 4 milliards 300, aseggas-agi nefka-yasen 3 milliards, 3 milliards n centimes i sen-nefka. D lwajeb, d lwajeb fell-aneɣ, nvuṭa-tt, llan wigad ur tt-ivuṭan ara, malheureusement. Ttɣennin-tt la JSK, meɛna votin contre, neɣ ils n'ont pas voté l'octroi de cette délibération. C'est malheureux. C'est malheureux, axaṭer waki, normalement, d lḥaǧa ara ɣ-d-ijemɛen akk, meɛna ils ont voté. Nekkni ur votin ara complètement. Nekkni nenna-d tagi, c'est une subvention qui sera octroyée à la JSK, u mazal ad nili à la JSK, akken i s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, terbeḥ neɣ texṣer, a gma-tneɣ ay. Donc, waki d le club-nneɣ, ad nili s idisan-nsen. Ttruḥuɣ ttwaliɣ les matchs-nsen, ẓerreɣ-ten tikkal même les entraînements, ttemliliɣ-d akked les joueurs, les entraîneurs, le président, neɣ le staff dirigeant, nekkni ad s-nini, tɛedda-d JSK di temsal i iṣeɛben aṭas, aṭas. Mi d-iwḍeɣ ɣef uqerru useqqamu aɣerfan n lwilaya, ufiɣ-tt-id tleɛɛeb ɣef le maintien. Ḥeḍreɣ akk les matchs-nni, lḥemdullah, mi niweḍ, on a arraché le maintien. Aseggas-agi i iɛeddan, nleɛɛeb ɣef le titre. Nleɛɛeb ɣef le titre, u wigad akk i ɣ-d-yettwalin ẓran acu i yeḍran. Lbiɛ u ccra i yeḍran, maɛlic, nekkni nenna-d le fait que si le maintien nuɣal-d nleɛɛeb ɣef le titre, on a arraché la deuxième place, c'est un acquis. Nruḥ ar la Coupe d'Afrique, lḥemdullah, il y a quelque chose qui, il y a pour le moment que des résultats positifs. Ncallah, ad nkemmel dans cette démarche, bac ad nɛawen le club-agi-nneɣ. Ayen yeɛnan le sport nniḍen i merra, nettɛawan azal n 300 n tdukliwin n sport. Dagi deg useqqamu aɣerfan n lwilaya. Nettɛawan, nekkni akk i yettxelliṣen d aseqqamu aɣerfan n lwilaya, annect-agi ilaq ad t-ẓren wigad i ɣ-d-yettwalin. Yakk les engagements des clubs amateurs i ileɛben ama di lwilaya neɣ berra n lwilaya. Nekkni i sen-yettxelliṣen l'engagement. Donc, wid i ileɛben le championnat neɣ la ligue n lwilaya, wid i ileɛben le régional, l'honneur, pré-honneur, d nekkni akk i sen-yettxelliṣen ar tedrimt-agi, nettversi-tt ar la ligue de wilaya de football, umi nettmuddu 3 milliards u 200 yal aseggas bac ad ṭṭfen en charge lexlaṣ, les engagements de club, pour permettre à ces clubs qui ne peuvent pas se prendre en charge ad xellṣen au moins les engagements, ur ḥebbsen ara la compétition. Waki ahat d le football, nxeddem les compétitions nniḍen, ama d le handball nettɛawan, ama d le karaté, ama d les sports akkin nniḍen olympiques, yeɛni toutes les disciplines confondues. Nettorganizi le cross Cerdiwi yal aseggas, le cross Muḥemmed Ɛellag kif kif. Yeɛni aṭas, aṭas wazal i nmudd i le sport, i les jeunes, i yilmeẓyen, i uḥric n yilmeẓyen di lwilaya, dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, axaṭer ils constituent la majorité, ilaq ad t-id-nini, ilmeẓyen constituent la majorité de la population. Donc, il est de notre devoir de les aider et puis on les encourage aussi pour JSK. Voilà, ihi teslam-d Mass Yusef Awcic, aselway n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, le président de l'APW, i d-nesteqsa tameddit-akini, dans le cadre d'un entretien i d-yewwin ɣef aṭas n yeḥricen, un entretien sur le développement d wayen nniḍen, ad d-nawi akk fell-as deg wussan-agi d-iteddun, kul ass ad d-nefk kra ɣef uḥric, u ad d-nefk l'entretien complet, ad t-id-ndiffuzi di Kabylie News Télévision. Sini kan i Mass Awcic, tanemmirt-inek, imi ɣ-tefkiḍ azal, testeqbleḍ-aɣ-id, tǧawbeḍ-d i yisteqsiyen-nneɣ, donc tanemmirt-ik, u nekkni, nous sommes au service de l'information, de l'utilité publique, u nekkni xas akka c'est individuel, nxeddem un travail d'utilité publique, i lfayda, ama d addal, ama d iḥricen nniḍen. Donc, Ma tebɣam tura ad nsel uqbel ad tebdum ad d-tsawlem, bla ccek llan wid iḥaren ad d-tsiwlem, ṣebret ciṭuḥ, ad nsel waḥed n 6 dqayeq i Mass Yusef Awc Dima, aselway n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, i d-yewwin awal ɣef annar, neɣ asenfar n lebni n unnar n Buxalfa, annar n JSK n Buxalfa, i lweqt ara ifak, amek ara ifak, d acu i yeǧǧan yella leɛḍil, aṭas n leḥwayeǧ i d-yenna. Bɣiɣ ad as-id-teslem en exclusivité, uqbel ad nesɛeddi la vidéo, umbeɛd ad nheggi la vidéo akked les vidéos nniḍen, l'entretien akkenni. Donc ad nsel i Mass Yusef Awcic, aselway n ugraw aɣerfan n lwilaya, d acu i d-yenna ɣef usenfar n Buxalfa, ar wanda, d acu i t-yeǧǧan yeqqim ar tura mazal ur ifuk ara, ad s-id-nsel. Yiwen les projets structurants, vu l'importance i sɛan. Amenzu, d le projet, le complexe sportif, 50 000 places n Buxalfa, neɣ d ayen umi neqqar communément actuellement le stade n Buxalfa, n 50 000 imukan. Tabrikt tamezwarut, neɣ taḥeǧǧurt tamezwarut, pour la réalisation n le stade-agi, tettwasers di 2002, en 2002. Ass-agi, 17 iseggasen après, le stade-agi mazal-it ur yelli ara tiwwura-ines pour accueillir ama d le club-nneɣ phare et emblématique, la JSK, umi rreɣ tajmilt ass-akini, akked les supporters. Donc, d ṣṣeḥ, ilaq ad d-nini belli la pose de la première pierre tettwaxdem en 2002, mais les travaux ont été lancés effectivement en 2013. Donc, axeddim n ṣṣeḥ ikumaṣa en 2013. Donc, si 2013, il y a des délais contractuels qui ont été avancés pour la réception de ce projet. Donc, à savoir la mi de l'année 2016, après c'est la fin de l'année 2016. Malheureusement, c'est des délais qui n'ont pas été respectés. Il y a une prolongation, après une deuxième prolongation, une troisième, et jusqu'à aujourd'hui, et nous sommes au mois de novembre 2019, le projet mazal-it ur yelli ara, mazal iɛeṭṭel. Donc, nexdem ar dinna snat neɣ ma tlata tirza, anda nehḍer akked les responsables, la société-nni qui réalise, nehḍer akked le maître d'ouvrage, la DJS, nehḍer akked widak i yettwakelfen s uprojet-agi. Nenna-yasen, il est inacceptable ad nkemmel ad nerǧu nnig waya. Axaṭer c'est un projet ad t-rǧun akk imezdaɣ n lwilaya n Tizi Uzzu. Et c'est un projet qui a bénéficié de crédits, non, de fonds importants pour sa réalisation. Aujourd'hui, ur neẓri ara, neɣ amek ara d-iniɣ, aucune raison, ur tezmir ara ad d-tefk un justificatif pour ce retard. Yella wacu yettwaxedmen, ɛawden fkan-aneɣ-d les promesses pour l'ouverture, neɣ la réception de ce projet le mois de mai yaki iɛeddan, tettwalim di le mouvement yakini, yella-d wacu d-yellan, donc même la société-nni ara ixeddmen ɣef le projet-akini truḥ, axaṭer ilaq ad ẓren wiyaḍ i aɣ-d-isellen, xeddment, c'est une société turque. Meɛna le projet, il a été confié à l'ETRHB. Et l'ETRHB, donc, il sous-traite avec les Turcs. Asmi nehḍer akked Iṭerkiyen-agi, neqqar-asen, ayɣer akka tettɛeṭṭilem? Ayɣer akka chaque fois d la grève des chantiers? Ayɣer akka ulac aṭas ixeddamen akken ilaq ad ilin daxel le chantier? Qqaren-d, a weddi, tadrimt ur ɣ-d-tusi ara suffisamment bac ad nxelleṣ ixeddamen-nneɣ, ixeddamen ur ttxelliṣeḍ ara, akini, nekkini, d acu ara tečč twacult-iw, d acu ara ččen iɛeggalen-iw, donc soit ad xedmen la grève, soit ad ḥebsen, soit ur xeddmen ara, soit ad ḥebsen carrément axeddim. Donc, nenna-yas d acu d aɣbel, nruḥ, nesteqsa-d, nufa-d parfois même idrimen ttruḥun à l'ETRHB, mais l'ETRHB tettɛeṭṭil bac ad txelleṣ l'entreprise akini avec laquelle il sous-traite. Donc, atan weɣbel. Ayɣer ara d-ɛeddiḍ ɣef 20 les intersections bac ad truḥeḍ ad tesweḍ si tala? Alors que tzemreḍ ad tdewreḍ di la première intersection-nni kan ad tesweḍ. Ayɣer ara tmuddeḍ i yiwen bac ad issutraiti? La problématique-agi, la sous-traitance, yella wanda tettawi, yella wanda tlaq i l'économie nationale, yella wanda il cause, mačči kan des retards, mais des pertes colossales pour l'économie nationale. Il faut avoir le courage de le dire et de le souligner. La sous-traitance, c'est, amek ara d-iniɣ, ahat d yiwen n lehlak ay ifetken si l'économie neɣ si tdamsa tazzayrit. Ɣef annect-agi, ilaq ad tt-nwali akken ilaq lḥal. Ilaq ama d imusnawen, ama d imḍebbren, ad walin tamsalt akken ilaq lḥal. Ad d-uɣaleɣ kan ɣef wayen i yeɛnan le stade-agi. Donc, nenna-yasen, après, txuṣṣ tedrimt. Nuzzel, niwi-d tadrimt i ilaqen pour doter le projet s tedrimt, mi mazal les retards. Tura, l'entreprise akini, iṭerkuyen akini, bɣan, ḥebsen, yeḥbes le projet complètement à l'arrêt. Nruḥ nehder, nenna-d acu i ilaqen ad yettwaxdem, on a interpellé widak i ilaqen ad slen s temsalt-agi. Donc, normalement, le projet sera relancé incessamment. Akken i ɣ-weɛden. Malheureusement, le maître d'ouvrage, daki, c'est la DGS, mi nekkni daki di lwilaya n Tizi Uzzu, on n'a pas le contrôle sur tous les, amek ad d-iniɣ, les aspects de ce projet, bac ad nesteklef kan yis nekkni, c'est un projet sectoriel, parfois, llant leḥwayeǧ qui nous échappent. En tant qu'assemblée, acu nexdem nekkni? Neqqar-d, nettɛeggiḍ belli ilaq ad yettwaxdem, belli il faut le réceptionner rapidement. Donc, nexdem aṭas n tirza ar dinna. Ncallah ad nessewjad, ad nuɣal tikkelt nniḍen, axaṭer il y a une promesse de relancer le chantier incessamment. Ncallah, nekkini ur neskiddib ara ɣef widak i ɣ-d-yettwalin, neɣ ɣef imezdaɣ n lwilaya n Tizi Uzzu. Nniɣ-as ahat lḥaǧa nniḍen n diri aṭas, aṭas, c'est les fausses promesses-agi. C'est les délais-akini qu'on avance à chaque fois et on les respecte pas. Parce que ça porte atteinte même à l'autorité de l'État. Voilà, teslem-d i Mass Yusef Awcic, teslem akk i l'entretien-ines di Kabylie News Télévision, aṭas n yeḥricen i t-id-nesteqsa, teslem, nettheggi-t-id akka deg ussan-akini, azekka neɣ slazekka, ad yili, ad yewjed l'entretien-akini, u ad teslem d acu i d-yenna. Ama d ayen icudden ar waddal, akka am usenfar-akini, yewwi-d daɣen ɣef isenfaren nniḍen, les barrages, la construction des barrages di lwilaya, anda wwḍen, asenfar, la pénétrante yettawin ar Derɛ Lmizan, ama d, amek i s-qqaren, l'autoroute est-ouest, isenfaren n lebni n sbiṭarat di Iwaḍiyen, di Buzgan, di Mɛatqa, d wayen nniḍen, ad s-id-teslem akkit, ad d-tafem yessefhem-d akkit d acu yellan, d acu ara d-yilin, d acu mazal llan iɛekkiren fell-as, yewwi-d daɣen ɣef wayen yeɛnan le fonctionnement, l'APW, lɛalaqat-ines gar-as d l'administration, amek i tetteddu, yewwi-d l'essentiel, ad twalim akkit di l'entretien-akini i d-nexdem ass-akini yid-s, ad s-nini tanemmirt-ik, ad s-id-teslem akka, azekka neɣ slazekka ad yili yewjed akkit, mais en même temps, en attendant, win i d-nesɛeddi kra n les vidéos sur les thèmes essentiels, les thèmes yettrajun imdanen bɣan ad ẓren d acu i yellan. Voilà, tura tzemrem ad d-tessiwlem, ad fetḥeɣ, micro est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, normalement, tout est ouvert, ma tebɣam ad d-tawim. Ma yella nesɛa la concurrence s wiyiḍ anda nniḍen, on sera obligé, ur nettɛeṭṭil ara, xas akka teqwam, Allah ibarek, aql-iken 105 yid-wen, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid dakini seg Tizi Uzzu, d l'émission-nwen, d l'émission n les supporters, ma tebɣam ad d-tawim awal. Voilà, d acu nniḍen, nniɣ-awen ma tebɣam ad d-tawim ɣef ugeffur, d ageffur nebɣa ad nẓer lḥala ugeffur i tamiwin yemxalafen dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, neɣ ula di Bgayet, d Tubiret, anda ma tellam, tzemrem ad aɣ-id-tawim, ad aɣ-id-tinim amek lḥala, lḥala iberdan, c'est l'occasion ad tefkem kra isallen akka en direct ɣef lḥala, ma yella wanda llan, ma yella ssix i iḥeddim-ken, bac akken les automobilistes ad évitin iberdan ad ɛeddin syin-a, c'est l'occasion, parce que c'est un direct, donc mačči ad d-nawi kan ɣef JSK, nezmer ad d-nawi ula ɣef wayen nniḍen. Asawaḍ ɣur-wen, ur ẓriɣ ara acuɣef akkagi, il y a un silence ar lǧiha-nwen, xas llan wid i d-yeslan ad d-ssiwlen, mi tettkupi, yettkupi, ur ẓriɣ ara wihna i d-issawlen, yekkupi, llan wid ad iruḥen ad d-issiwel, umbeɛd ad tettkupi, je sais pas acuɣef. Voilà. D wagi kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-akini, ma tebɣam ad d-nawi ayen yeɛnan Lmuludya n Lezzayer, wen-id-iniɣ kan txeddem, nerza ɣer la page des fans n Lmuludya n Lezzayer, c'est une page, ma teqqim akkagi, akka i tt-nwala akkagi, elle est exemplaire, xaṭer tettak-d isallen, tettneḍḍim, tettorganizi les supporters, c'est une bonne chose, u gar isallen i d-tefka, tenna-d akkenni yiwen uleɛɛab Lmuludya iḥemmlen aṭas, u diɣen yesɛan azal meqqren di temlilit, di terbaɛt akkenni, Djabu, xas akkenni yesɛa kra i t-iqerḥen deg uɛrur-is, yenna-ak meɛna ad yekki di lklasiku-yakini akk d la JSK. Tenna-d diɣenni belli d le comité, les supporters n Lmuludya n Lezzayer i yerzan ɣer unemhal le complexe olympique n 5 juillet, u qennɛen-t bac ad d-iṣubb ssuma n ukcam ɣer unnar n 5 juillet, qennɛen-t ad d-iṣubb arma d 300 dinars. Donc, voilà, yenna-d dihin i d-Sseɛdi, Kabylie News, dis-lui que le billet de stade, 500 dinars pour voir la JSK, c'est trop cher pour nos jeunes, ils sont pauvres. Nenna-t-id mačči am d ass-akini, nutni, la JSK, ils ont fait le choix. Nekni ɣur-neɣ dakini à 500 dinars, meɛna atan, de toute façon, les huis clos-yakini ḥebsen kullec, ulac la 500, ulac 300, voilà. D acu ara d-iniɣ nniḍen, nnan-ak diɣen la page des fans akini n Lmuludya n Lezzayer, nnan-ak la direction, le complexe olympique n 5 juillet, ihegga-d 40000 les billets, wa ad bdun ad ten-znuzuyen ɣef 9 n ṣṣbeḥ ass n larebɛa, voilà. Donc, d wakini i d le topo global i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Voilà, nessawal ɣur-wen, aql-i 30 dqayeq akka i nebda l'émission, ma tebɣam ad tessiwlem d lɛali, ma ulac ad nḥebset dakini. D acu ara d-iniɣ kan, mbeɛd lmatch-akini n JSK, ad smektiɣ kan belli la JSK mazal ur d-teffeɣ ara deg lehmum-is, lehmum n les huis clos, akken teẓram ɛeddan sin les huis clos à l'extérieur, mazal-as sin les huis clos à l'intérieur, c'est-à-dire en recevant anwi les huis clos-yakini, huis clos ad d-yili gar la JSK akked, surfet-iyi, surfet-iyi, ad d-yili contre la JS Saoura, u wis sin ad d-yili contre le, surfet-iyi, surfet-iyi, anda ǧǧiɣ les données-nni. Les huis clos i d-mazal, mazal-d sin les huis clos. Anda ǧǧiɣ tawriqt-nni. De toute façon, le prochain huis clos contre la JS Saoura, umbeɛd ad d-yili contre le, wallah ma cfiɣ, ur ẓriɣ ara anda ǧǧiɣ les fiches-nni-inu, teẓram nekkni, la JS, umbeɛd contre l'MCO, contre l'MCO, teẓram nekkni s imɣaren, la mémoire tettxaṣṣa cwiya. Voilà, donc les deux à l'extérieur ɛeddan, JSK contre Ɛin Mlila iɛeddan d aneggaru. Donc voilà, d wagi kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ass-akini, voilà. Tanemmirt-nwen. Akka walaɣ waqila ur ẓriɣ ara ma ileḥḥa, ma ileḥḥa ara le Viber, neɣ yeḍra un problème. Ur ẓriɣ ara d acu d aɣbel yellan. C'est inhabituel, d'habitude tessawalem-d s waṭas, ass-akini yeḥbes kulci, ya tella une concurrence quelque part, ya ur ẓriɣ ara. Donc ad wen-iniɣ kan ihi, tanemmirt-nwen imi d-tekkam, imi d-tesmeḥsem i nnuba-akini. Azul. Bon, tanemmirt, merci, merci beaucoup. D ayen ara d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.